لە لایڤم قسە نەکەی جارێ ها ئەوە گوێیان لێمانە ئێستا حالیان گوێیان لێمانە ئێستاەوە ها ئێستا گوێیان لێمانە پێکەن لە ژێرەوە ئەو لە ژێرەوە پێکەن ئەویان ناسم ئەوە زانم ها ئێ چۆن ئایزانە خۆشەویستان هەموو لایە بەخێر بێن ئەحواڵتان چۆنە یاخوا بەخێر بێن یاخوا بەخێر بێن ئەحواڵتان چۆنە کوانێ ئەمە ئەوە کوانێ زۆر سوپاس کە دووبارە لەگەڵمانان با دەست پێ بکەین و ئایزان و خۆشەویستان لەبەر پڕۆژەکەمان بەردەوامین کەمپیوتەرەکەت بناسە سوپاسێکی سەرەکی بۆ سپۆنسەرەکانمان هاورنج ستۆر ئەیس گەیمینگ مارکێتی باز ئێوەی خۆشەویست ئێوە چین دە پێم بڵێ ئێوە چین ئێوە کاک جافان بەخێر بی چۆی ماماگەم دەست خۆش مامە جافان ئایزان و خۆشەویستان زۆر سپاس بۆم برادەرە کە تێرداونەکەی بۆ کردوین بە ڤۆیس ئۆڤەری ئینگلیزی بە ئینگلیزییان ئەتوانین سەیریکەین سەیریکەن سەیری ئەو شتە زلەکەن باوکەن ڕۆ سەیریکەن بەقەی هەموو جسم و مەعیدەی کابرا گەورەترێکە ئەمە توو شتێکە ئێوە چۆنن من خۆم میوتەکەم خەریکیشی خۆ بە باش ئیشی هەبوو ناوەڵ ئەمزین یاریەکەی نەمزانین خەریکی ئەو AMD ساعت چوار باش ئازیزان ئێوە چۆنن دەست پێ بکەین یان بۆستین یان دەست پێ بکەین یان بۆستین یان دەست پێ بکەین هەموو لایەکتان بەخێر بێن ئەوزان پسۆی چواری سایپەنگ 15 مانگ ئەی کات بۆ ناکی بە لایڤ و ڕای خۆ لەسەر پسۆدەکانی پێشووتری بیت بەنی مانگ 15 مانگ ئەگەر مەجای تیامای ڕۆژێکین بە ڕۆژی سایبەرپەنگ باش نییە دەنگوشت مەزبوطە This is PlayStation 5. دەنگەکە باشە At 104mm wide, 390mm high and 260mm deep, the size is larger than that of PlayStation 4. دەست پێ بکەین ئازیزان با دەست پێ بکەین ئەڵێ قەبارەکەی لە پلەی 4 گەورەترێکە ئەوە جارێ ئەوە جارێ بۆستە با چای بێنم توخوایەڵە سعات 2:15 دقە دەست پێکەین چاوشتان نێ ناوڕۆن چا بێنن 2:15 دقە دەست پێکەین ئێوە چۆنن ئەحاڵتان چۆنە هەموو لای باشن یەک لایڤیزل و زەبەلاح چاڕێ ئەو برادەرا کاچێ چاکەی بێنێەوە ساقی خوابم قەیچێکە ئەوەشە بێ قەیچێکە ساعت چوارگەرە و کۆڵۆف دوتی مۆدرن وارفێر وامان لێ کردی قەت نەڵێ کۆدم مۆدرن وارفێرەکە کۆرەدا بڕات چیم لێکردن بردووتان برێ تیم دێت ماچەکەتان جوان بوو شەو ناتوانانی کۆڵدوار بکەی کورە با بە ئاشداوم نەماوە بەدەست بڵی زاردی خوێڕێەوە کوا بۆ ئەوەی منتیایی نییە بۆ ئینستاڵیتیانی ئەمە چێ بەس بۆ پلەی 4 لە تەبڵە سەری سۆنی بەم بۆ کاکە پریۆردەرمان کردو براکەم باقی خوابم ناوەڵا کۆڵدوار ناتوانین بکەین خۆتان خۆشەویستن گوڵە بە ڕۆژە بێنین یاڵا هەریەکەی شتێ بێنێ ئاخ پۆلی شەش هیچی باوکەن دە ڕووباسی پۆلی شەش مەکەن تخوا بەس بۆ پلەی 4 بێدا ڕۆ بە ساقی خوابم چاڕێکەن تا بۆ کەمپیوتەریت وەکو لایڤت کردەوە ڕێک شێت بووم هەر نازانم چۆن هاتمە سەر یوتیوب هەر خەریک بوو مۆبایل بشکی ئاهم باوکەنە ڕۆ بە قۆرانە با قڕوا بە خێر بێن بە پێشاوە PS4 بەڵێ ئەوەش سۆنیەکەتانە لە تەبڵە سەری سۆنی بم بۆچی لە ئێمەی حرامەکە ئێمە چوو گوناحێکمان کردووە ها 415 مانگێت بۆ PC کەس بۆ کەس بەڵێ بۆ ستا بازارە ڕۆم ویەمەوە نە بابە یەک دەقەیدە دەست پێگەین دەست خۆشی لێکەماکەم چایەکەم هێنا لە میوانی و سەیری تۆگە مابەرە تۆزە مۆبایل شتیان لێ سەنە تۆ سەبسکرایب بکە دوو چواردەکەی PS5 دەرچێت سبەینە لای ئەمە بەردەسە بێت کە سێویستی بای 82 وەرەقەیە ئەگەر ویستان سبەینێ بیکڕن پێشوای پرۆشانی کڕێت ێستا نەخێر ئێستا کۆنسڵ تاو مەکردنەوەنە
یامان هاتن نرخیان هاڕێی دەکا کاریگەی زۆری لەسەر مۆدرن وارفێر دەبێت کۆڵدوار ناوەڵە مۆدرن وارفێر مڵتیپلێرەکەی بەڵێ بەڵام وارزۆ شتێکی ترە ئازان خۆشەویستان دەست پێگەین پرسیار و شت هەڵگرن بۆ دوای ئەم ڤیدیۆ با سەیرێکی بکەین بۆ کۆبین قەبارەی زۆر گەورەیە بەڕاستی لە سیریزیەکسیش گەورەتێکەوە بەقی هەموو سنگتە کە ئاوا هەڵی ئەگری هەڵی بتڵە غاز و شت هەڵگرتووە but resulting in a dramatic improvement in performance in terms of processing power and لە ڕووی هێز و بێدڵنییانەڵێ زۆر باشترە ئێستا بەبوونی ئەم دیزاینەوەنێ USB Type C پۆرتێکی زۆر خێرا لەگەڵ Type A پۆرتێکی زۆر خێرایی لەسەرە لە پێشەوانێ لە دوا شەوانێ دوو پۆرتی تری سوپەر سپید ئەمانە زۆر خێران ئەوە چێبڵی لانە ئەوە چێبڵی HDMI ئەوە چێبڵی پاوەرپۆرتەکەی ئەوەی کە لێرە دیقەتم کرد لەسەری نەماوە ئۆپتیکل کەیبڵەکە ئەوش سیستەمی دڵنیە بۆ نمونە ئەگەر تەلەڤیزۆنێکی جەنەڕاڵە هەبێ شوێنی ئۆپتیکل کەیبڵی نەبێ بۆ ئەوەی سۆڕان ساوند سیستەمەکەی کە هەتە لێ بەستی ئەو کاتە لە پلێستێشنەکەش ناتوانین بەستی بۆیە ئەبێت ئاگاتان لەوە بێ ئەگەر سیستەمێکتان کڕی ئۆپتیکل کەیبڵ سپیکەرتان کڕی سەماعە بۆ ئەوەی هەر بیبینن ئادەی ئۆپتیکال کەیبڵ ئەمە ئۆپتیکل کەیبڵ ئەمە زۆربەی زۆری سۆڕان ساوند سیستەمەکانی ئێرە بەم کەیبڵە ڕەبتەیەکی ئۆدیۆکە تێگەی پلەی 4 پرۆ هەیبوو پلەی 4 ئاسایی هەیبوو پلەی 4 سلیمیش نەیبوو ئەم جێگەیە من بووم بە فلیم بەدەستیاوانێ بۆی ئێوە نەبن بە فلیم ئەمە ئەکرێ عادەتەن چی پێ ڕەبتەکرێت ئەم سیستەمانە بۆ ڕەبتیەکەی لە تەلەڤیزۆنەکە سی تەلەڤیزۆنەکە کە ئەگەر نەیبوو بۆ حافیزی لە سیستەمە بکە چکە پلەی 5 نیەتی پێگەن بۆ ئاگاداری ئەو بنەوەیان لابردووە ئەمانە ئێرڤنتن هەوای لێوە چێتە دەرەوانێ دەچێتە ناوانێ لێرە هێندە دەرەوە The entire rear side is its exhaust port. I will now remove the base. ئێستا بەیسەکەی لێکاتەوە طبعا بەیسەکە لەگەڵ یاتی ئەمە جاران بەرجا فرۆشتا بەیسەکان بۆ پلیستیشن بەڵام جارە لەگەڵ یاتی ئەتوانی ئاوا بیبەستیت بە درێژی دایبنی باشە Remove the screws can be stored in the base. دوایی بورقۆکە لەوێ ئەشاری تاوانێ دوای بەو شتە بورقۆکەت ئەشاری تاوانێ بۆ ئەوەی دیار نەبێت و جوان دەرکەوێت ئەمە گەرویستی فاتەکە و پلیستیشنەکە بە پانی دایبنی ئەوە هەڵە جێڕی تاوانێ و ئەو شتاکەی بەویە ئیتر تەواو کاتە دوای بخەیتە سەر باری پانی هەڵە هەردووکی ئەم دوو وایت پانەڵانە ئەتوانی خۆتان لیام کەنەوە بە ئاسانی ئەوە بەرزەکەی تاوانێ بەرزەکەی تاوانێ و پاڵی پێوانی ئەمە زۆر مهمە بۆ ئەوانی حەزیان لە کەستمایزیشنە مەسەلەن یوتیوبەری علامەتی خۆتی پێوەکەیت و لەزگەی لێیت و نازانێت ئەمیش بە هەمان شێوە بەرزەکەی تۆ دەریەکەی ئەمە بەڕاستی بۆیە وا دیزاینەکەیان ئاسان کردووە مەسەلەکە لێرە بۆ هینەکەی بۆی بە ئاسانی بگەیتە ناو شوێنی SSD سە پیشانمانێ ئەو فانەکەی کە دروستیان کردووە لێرە فانەکەیان تێکردووە لە هەردوو لە هەوایەکی زۆر هێنێتە ناوە لەم دوو شوێنەیە دەست تەپوتۆز دەگرێت لەی پێنج کە بە ئاسانی بە هین ئەو شتە چی پێڵێن بەگسک بە ئاسانی لێوە ڕایەکێشی بۆی پایگەی تاوانێ چۆنێکی M2 PCIe 4 لێرە دانراوە ئەتوانن SSD بخەنە سەر و ئەلێرەیە ئیتر ئینتەرنەڵ ستۆرجەکەتان ئەپگرەی دەکەن خۆی 825 گیگا ئەتوانی یەک تێراشی بۆ بینی بۆ ئێرە ئێستاش بۆمان ئەکاتەوانێ بزانین چۆن ئەکرێتەوانێ و چیتر ئەبینین و چیتر نابینین زانی پلی 5 زۆر سەیرە بەڕاستی بۆ ئیشتیاکردن هەستەکەم تۆزی ئیزعاج بێت ئیتر نازانمەوە جەماعەتی شاکردنەوەی کۆنسڵ زیاتر شارەزان بەس وەکو دیزاین هەستەکەم زۆر ئیزعاج بێت فانەکەی لێکاتەوانێ فانێکی گەورەی 120 میلیمەتری پێوەیە 45 متر فیکە ئەستورە دەبڵ سایدی دیشە لە هەردوو لاوانێ هەواچێتنەوە
ئەم بەشە ئەمە بەشی بلوڕێەکەیەتی بۆوانی دیجیتەڵ دش نەگەن بەشی بلوڕێەکەی تیان نییە ئەمێ This is the Ultra HD Blu-ray drive unit. The drive unit is completely covered with a sheet أنا كده أساس يخوين لا زاتي شخص تاني بس ما بس to reduce drive noise and أو استانە شامپیۆ کردو بۆ ئەوەی دڵنی vibration. کەمتر بێتەوانێ کە کەسی جێگاخلێتەوە Next I will disconnect the cable leading to the Wi-Fi 6 پش and کێبڵی Bluetooth وایفایەکە و 5.1 بلوتوسەکەیەتی antenna. Removing the shield, ئەمە شڵدەکەی لێ کاتەوانێ وەکو شڵدێکی پڕۆتێکتیڤ بۆی بیپارێزێ هیچ سینکێکی بچووکیشی پێوە بوو مەزابۆردەکە کەپسەکە بە بەشەکەی ئەولا ئەمە مەزابۆردەکەیەتی ئایزان the CPU has 8 cores and 16 threads. هەشکۆرێکی 16 ترێدا up to 3.5 باشە بۆ ئەوەی gigahertz. مقارنەیەکەن بە هی کۆمپیوتەر ێستا ڕێزنێکی حوتی 3600X هەشکۆری 16 ترێدا ئایناینێکی 10900K 10900K دە کۆری 20 ترێدا AMD تازەکان کە ئێستا چینە سەری ئەوانیش کۆریان زیاتر کردو خێرایان زۆرتر کردووە مەسەلەکە بەس هەشکۆریەک نییە مەسەرەن ئەمە هەشکۆری 16 ترێدا بە 3.5 گیگاهرتز 3600X هێتا چەنە ڕۆ 4.7 چەنە ڕۆ بە سەیری کۆر و شتانە مەکەنە بێ سەیری ئەوکەن کە سۆفتوێرەکە چۆن ئۆپتیمایز دەکرێت بۆ ئەم برادەرانە پێگەن The GPU is driven at up to 2.3 gigahertz and delivers 10.3 T-flops. 10.7 teraflops توانای هەیە کاری شاشەکەی For its memory, we have installed 8 GDDR6 that delivers a maximum bandwidth of 8 440 gigabyte kilobits per second. 8 گیگا GDDR 6 بۆ هینەکە دانراوە بۆ کاری شاشەکە دانراوە مە سیستەم میمۆریەکەشی 16 گیگایە For its storage, we have utilized an onboard 825 gigabyte SSD یان داناوە HDD. هاردرایڤی لەسەر نی ئەمە مشکیلەیە ئازیزان بۆ کاتی چاکردنەوەی پلیستیشن ئەگەر بێت و SSD و تێک بچێ پلیستیشنەکە تێک چۆ تاچکە ڕەبتە بە مەینبۆردەکە تاوانێ لە پلی 4 ئەگەر هاردەکە و تێک بچوایە هاردەکە و دەرەکرد و ئەگۆڕی تێگەن بەڵام ئەم برادرانە ئێستا ڕەبتیان کردووە مەزەبۆردەکە تاوانێ زۆر سپاس ڕقم 50 بۆ هەزاری کۆڕک ڕەبتیان کردووە بە پلی 5ەکە ئەمە بە کاتی چاکردنەوە قورسە ئەگەر بێت و SSD-ەکە و سووتا خۆمان خۆش With the custom SSD controller, read speeds are as fast as 5.5. ئەنجام 825 گیگای ئەڵێن 600 شتێک گیگابایتی ئەڤیلبڵە باقی تری سیستەمەکە گرتوێتی تێگەن بۆیە کە پلی 5تان کڕی تقریبا 600 شتێ گیگابایتان ئەبێت ئەمەش کەستم کۆنترۆلەرەکەتی بەبوونیە ئەمەوەی SSD-ەکە زۆر خێرایە 5.5 گیگابایتی ڕۆداتا ترانسفێر زۆر باشە بەبوونی ئەو کۆنترۆلەرەوەی SSD-ەکە ئاوا مهمە SoC is a small die running at a very high clock rate. This led to a very high thermal density in the silicon die, which required us to significantly increase the performance of the thermal conductor, also known as the TIM, that sits between the SoC کارگۆڤن پێنسەی فاسپەی ئاگاتان لێ ئایزان ئەڵێ ببوونی ئەم خێرایەوانێ ئەبێت تەرمەڵ کۆندەکتەرەکەەوەی گەرمێکی پێ ئەڕوات زۆر باشتری بکەین تێگەن بۆیە لە باتی ئەوەی تەرمۆپەیستی ئاسایی بەکاربێنن لیکوید مێتاڵ بەکارێنن لیکوید مێتاڵ یعنی کانزای تواوە ئەمە زۆر باشترێکە بۆ گەرمی گەیاندن لیکویدەی بینن ئێتە خوارەوانێک کە لاریە کاتەوانێ بۆیە تر لەمە دوای لیکوید مێتەڵیش یەتە کوردستان ئایزانە خۆشەویستان و ئەخیرن ئەوە لە باتی تەرمۆپەیست بەکارە هێنرێت بۆ ئەوەی ئەم هەموو پرۆسێسینگە خێرایە بەو فانە بچووکە سارکانەوە دەریێ هیچ سینکەکەن باقی پلی 5 باقی پلی 4 ئەمە بەس گەرمی بۆ چێت گەرمێکە بۆ سار دەگات و هەواکەی بەرەکەی و سار دەگاتەوە However, the shape and airflow have made it possible to achieve the same performance as a vapor chamber. ئەمە شازی هیت پای بەکارێنێ بەڵام بەهۆی دیزاینەکەی وانێوەکو ڤیپەر چێمبەر ئیشی خۆیەکە ئەمە دوو شازی دیزایانی گیان دەکاتی کوڵینگا بەکارێ ڤیپەر چێمبەر و هیت پایپ This is its power supply unit. ئەوەی کە مەهێن بوو بەلام ئەمە بوو پاوەر سوپلایەکی 350 واتیان بۆ داناوە ئازیزان تقریبا ئەمپێر و نیوێکە ئەو یعنی پاوەرێکی زۆر ڕاکێشێت ئەو سیستەمە بەدڵمە ئەوم زۆر بەدڵە
350 وات What you see here are all the parts of PlayStation ئەمە 5. هەموو پارتەکانی پلەی پێنجن Thank you. زۆر سپاس ئاروەڵە ئای زاد و خۆشەویستان ئەو شتانە بوون کە پێویست بوو بیزانن لەسەر کردنەوەی پلەی پێنجەکەوت و سەیری چی ئەەکەیت و سەیری چی ناکەی بۆیە ئاخرا لەم 350 کۆمپیوتەرێکی This is its power. بیزوارەکەی 350 دەسەر بەگا سەیرە What you see here 350 بوو ئەمە are holes. بەس بە عام ئەمە ئاوا بوو من ئەوەی کە بەدڵم نەبوو ئۆپتیکل کیبل بوو کە جێی نەبێ ئەژی ناوکو خۆی زۆرم بەدڵە سایزەکەشی بەڕاستی گەورەیە ئەوە وا سەیری مەکەن برانە ڕۆ زۆر گەورەیە زۆر چیتر ئیتر بەپێی ئەمە بێت کە ئەیبینم تەنها جێ یەک SSD تر هەیە بتوانی دەیبنەی ئەژینا بە عام شازە بزانم تای چیان نەما لیکود میتاڵیشان بەکارێنا ئەیبینێ ئای زار و خۆشەویستان ئەوەش پلەی پێنج و تێرداونەکەی ناوم بێنە کاکەزان ئەمە لایڤێکی ترە چاواکەم قەڵەداتووی کاروای لەسەر بڕۆک و پلەی 4 مشکلی پێ بکات ئەوە کە دۆ سەر سۆفتوێر و چۆنێتی دیزاینکردنی ئەو سۆفتوێرە بۆی لە کاتی کارەبڕانە چی بکە ئەو جارێ نازین لە ڕووی کواڵەتی پارچەکانەوە کامیان باشە ئەکسبۆکسیان پلەی پێنج هەتا ئێستاش کە کۆنسۆل دروستکرابی ئەکسبۆکس بە عام باشتر بۆ بە عام باسیەکەین بەڵام بۆم دیزاینە تازە ئەوێ بێت ئەوێ بزانین بزانین چۆن و چۆن نییە گاڵێ 125 گیگابایت واتە ئەوەنە بەردەستەوە بەکارێنان نەکە 125 گیگابایت بۆ سیستەم ئەوەنە بەردەست نیەوە بەکارێنان چاواکەم 125 گیگا سیستەمەکەشی لەسەرە دوای ئەوە کە سیستەمەکەی چۆتە سەر نزیکی 600 شتێک گیگا بۆ ئێوامێنێتەوە ئەوەی کە تا ئێستا شتێکم بیزوا بوو تێگەن عادەتەن کۆمپانیاکان کە 125 گیگا بۆ تۆ بەردەستەکە ناڵێن SSD 125 گیگای لەسەر ئەڵێن SSD یەک تێرای لەسەر دوای کێتە بەردەم تۆ ئەنج 800 شتێ بەکارێنێ ئەگەر وا وایە بەدڵنیایەوانێ ئاود یەک تێرە ئەگەر 125 گیگا بەردەست وایە بۆ من و تۆ یەگەن ئەنبۆکسینگەکەی با بێت زارێ لیکود میتاڵ چ شتێکی باشتر توانای گەیاندنی گەرمی باشترێکە لە بینی پرۆسێسەر و هیچ سینکەکەیە بۆیە زیاتر سار دەبێتوانێ یاریەکان هەمووی $70 هەمووی ناوەپی کۆمپانیاکەی کە بڵایە کاتەوانێ یاریەکانی ئەکسکلوسیڤەکان بە عەقڵ هەمووی 70 SSD یان SSD بۆ PS5 فڕاتی فەرقەکە بەڵێ چاکم تقریبا لە 150 فەرقەکە واتە 500 گیگابایت ماخۆ ئاروەڵا ئیتر ئاوە ئەو پارەیە هێنی ئەروەڵا زۆر بەخواتن کۆنسڵی تازە ئەو پارەیە سەڵ لە سەڵەهێنن بەزی تر ئەزانی چۆنە ستاچینە سە شتێکی تر کە کۆمپیوتەریش بە عام هەرزانتر ئەگە ئازیزان وەڵاهی زای چۆنە ساڵی 2021 ئەو ساڵەیە کە خۆشترین ساڵە بۆ گەیمەران لە ڕووی هاردوێرەوانێ هەم بۆ کۆنسڵ هەم بۆ کۆمپیوتەر چونکە شتەکان بێحەد خێرا بوو ئەگەر هەبە چۆمان ئەنبۆکسی بکە هێڵە ئەتوانین لەکن مێتاڵ بۆ پیسی بەکاربێنی بەڵێ توانی بەڵام ئاگاو لێبێت یعنی 1.5 ئەمپێریە بەڵێ پێ 350 واتەکە بێت تقریبا هەموو 240 واتی ئەمپێرێکە ڤیدیۆ لەسەر ئەکسبۆکسیشێ ئەوەشمان بۆ باس بکە هێتی ئادەی وابزانم هەیەی ئابزانم ئەمێ Joining us today is Jason Ronald, who's the Director of Program Management. Custom design processor built in partnership with AMD, leveraging the latest RDNA 2 and Zen 2 architectures. And we really designed the system to deliver. ناڵامنی ناوی چییە؟ ناوی چییە ئەو ڤیدیۆە؟ کارمە مۆی دە 4 ئەمپێرە وەرە با بەخۆ بۆ ئێمەیان دروست نەکردووە لە باتی و بەڕی داگرچین نەمە دوا پلەی پێنجەکە داگرچێنە کاکە دیکۆ هەزاری فاسۆی دەستخۆش چاوەکەم
ناوەکەیم پێ بڵێن ناوەکەی Xbox Series X Custom Events نەزانم ئاستنە Xbox hands-on $. This is the Xbox Series ئەمە X. Xbox Series It is X a generation of- ئەدەی What ناچەم I'm most excited about is just how powerful the SoC inside the Xbox Series X. برادەرە So, to لەتی start with, کردووە we have to look at the main board, or specifically every spec you might want to know. So today Em is brother, a seri very kırdı, good bas day seri kırdı. because I can actually walk you through exactly what is inside the Xbox Series X. Okay. So, to start with, we have to look at the main board, or specifically the dual عادي main board. دوو بین بۆردی هەیە ئەم دوو بین بۆرد دوو Inside of the مەزەڵ Series X. It actually has a very unusual cooling system. One of the things جیازی I'm ساکردنەوەی most excited جیازە about is just how powerful the SoC inside the Series X is. So there's a lot to talk about here, but first I want to go over the actual CPU spec. So keep in mind, this is an SoC that has not only the CPU and the GPU on board, and yet they're able to fit 8 Zen 2 cores. ئەمە that چیاڵە can CPU GPUەکەشی لەسەرە نەبابە ئەمیانە ها گگارتزەکەی تۆزە خێراترەکە 3.8 gigahertz. And that's at some kind of like boost speed. It can run at 3.8 gigahertz sustained pretty much forever. بوستەکەشی نیە ئەڵێ 3.8 بە دایمی کێشەی نابێ You have a couple of options if you're a developer with this guy. So if you want multi-threading, you actually have to drop from 3.8 to 3.6 gigahertz. But a lot of developers are probably going to be fine with 8 very fast cores on board. Now, when it actually comes to games, 7 of those cores are available to a game, and 1 is reserved for like Windows and the OS in the background. But that's a lot of power, especially considering Yichelă most of Koregan. this chip is actually graphics. They just threw in 8 cores because- ئیشی ویندۆسەکە بۆ کات بۆ یارەکان ناتوانین بەکاری بێنی and by much better, I mean like 4 times better. On top of that, we have some seriously powerful تاکە graphics. دلێرە زاری So فاسپەی on دەست board, خۆش we have twice the graphics horsepower of the Xbox One X, which I would just Do keep in هەندێک mind, Xbox only One came X out a couple خێرا. years ago, or like 2.5 years ago at this point. And beyond that, we also have 8 times the Ja, graphics قەبارەی. horsepower of the original Xbox One. پەشقاتی So there are a couple of Xbox really One interesting ئاسایش things here. خێرایە So first of all, this is taking advantage of AMD's brand new RDNA 2.0 architecture, which is not even out on the PC yet. There's a ئەمە lot that comes ئارکتێکچەرێکی تازە AMD بەکارێن هەردوو کۆنسڵەکە تاوان ئارکتێکچەرێکی تازە شازێکی هەندەسی تازەی RDNA دوو کە بەم زوانەیەت بۆ هین بۆ کۆمپیوتەریش And there are بەزارێ also نات some customizations that Microsoft has Akari done şaşı specifically tazakanyana. for the Series X. So for example, there is not only ray tracing built in, but also there's like some specific hardware and audio engines that have been built into the chip. But the GPU itself is massive. We're looking at 52 Alo, CPUs peşin running man it. This is kırdı, hadi. incorporating of the makes Minecraft باسی ڕێی ترێسینگ وشتمان بۆکە ئێکردمان چاوەکەم However, you also have a further 3.4 times the CPU power. We've got SSD. This is actually a big component of why the Series X is able to be a big Ama leap forward in a lot SSD of ways. So of course, the previous game also pull almost 4 watts by itself, which is part of the reason why it's sort of shielded and cooled in this sort of way. But there are actually a couple of very interesting things they're doing. So first of all, like I said, all games expect to have access to all of this performance at all times, right? So the CPU, the GPU, they're all going to sit at that very consistent clock speed. And the same goes for the SSD. So you're getting 2.4 gigabytes per second. ڕۆکەی ئەم 2.4ەوەی پلی 5.5 لە ڕووی خێرایی SSDەکەیەوانش ببنی ئەو کۆنتترۆلەرەوە کە پێم وتن Pretty much period. They've done a lot of optimizations, of course, on the latency side, which is important because you actually can pull stuff straight off of the SSD straight to memory. So it essentially will kind of expand that 16 gigabytes based on how developers use it. But I don't want to say downside, but one of the things you have to consider is that SSDەکە ئەم ئەوە مهمە یعنی تقریبا احتیمال لە دیڤلۆپەرەکان وەکو ڕامیش بەکاری بێنن بە شێوازی دیزاینەکەی ئەو 16 گیگا ڕامەی کە ئەڵێ ئەوەنم لەوەش زیاتر بێ while, yes, you can plug in a USB hard drive and play games کە تۆ چۆن بەکار بێنی ئیتر ئەو کەیبڵەت بۆ چییە بۆ ساوند هیچ جیاوازیەک هەیە بۆ سۆراوند بۆ ساوندی سۆراوند کەژەم ناچاوەکەم ئەو باسی سپیکەرتان بۆکەم نەک هێدسێت بۆ هێدسێت کێشەی نییە بەس سپیکەری ئۆپتیکل کەیبڵ ناتوان لە پلی 5 off ڕۆ of that on the Series X. You can't play Series X games just simply because they expect that high level of speed. So if you have like your Xbox One games on a hard drive, you can plug in and it'll be just fine. But if you want more than 1 terabyte of space on your Series X, you're going to want one of these guys. ئەوە SSD خێراکەیە کە ئەتەوێت بۆ ئەوی بتوانی یاری Xbox Series X لەسەردا بەزێنیت و یاری پێ بکەیت. which they very
very cleverly not shown until this point. And essentially that means that you can expand with another SSD right into the back of the I'm trying to it PlayStation looks like a memory card. But this is actually a full 1 terabyte SSD, which essentially gives you the exact same performance of your standard أما SSD. همان Imagine خێرایی with that expansion port on the SSD سەر back, خۆی هەیە. maybe larger capacities, maybe you could own a couple of these. هەر SSD بخەیتە جێی سلۆتی شوێنەکەی پلی 5 های پیشانمان بەقی ئەو SSD ناو خۆی خێرا نابێت بەڵام دیزاینی Xbox ئەوەش بەقی ئەویان خێراکە بەڵام ئەو بزان کەی پلی 5 خۆی زۆر خێراتیەکە بۆیە کە بە ئاسایی خیدە سەر PCIe 4ەکە بەقی ئەو خێرانیە. So, to give you a little bit of context, ڕیزوم it's all demo here, where most of these parts are obviously slightly modified, they're magnetized, but essentially I can put together the Series X and show what it looks like from top to bottom. So to start out with, we have this center chassis. So this is a piece of aluminum which actually serves a bunch of functions. So not only does it help give some structure, but everything attaches to it. So I'm going to start out with the rear I/O board. I know how to do this. Get it right, it's fine. Which goes in like this. So you can see there are a ton of air channels here, but essentially it should just go with the I/O other sock chassis, which obviously ئیشی زۆر ئاسانترێکە هەستەکەم Series X مقارنة ببلاي 5 هل الريديزاين كسيديكي blades really uniquely shaped. Video blade shroud is pretty much designed for the optimal airflow to kind of keep things moving. Because you have to keep in mind, with only one fan, the airflow has to be very carefully managed. So if you imagine this is the Series X, which is very close to it this point, air is coming through a few different channels. So of course a lot of air is passing through the heatsink on the back of the vapor chamber and being exhausted out the top. But air also comes through the center chassis to cool the various components like the SSD. We also have to consider that the power supply needs air, which is exhausted. There's a lot going on here, and it all really starts and ends with the fan, which if I can line it up like the same reason over the around there's not a tornado. It's a chalk. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Fully very tight. I almost have this. Box, so take it to top. In fact, there's actually we now vice versa. The latency originally designed into the game. بعم Xbox أسانتر إيش كردن لسري مقارنة ببلاي 5 إيش وكارجي براسي شاسي ديزاينر وعارف شو اللي شو بيت ولا شو نايبي وكو خيرايش Xbox Series X خيراتريك وكو تومانا لو بيش أول شيء كاين سيري إيفنت كاي AMD كاين عزيزان سيري إيفنت كاي AMD كاين هيش بسالك تان هي لسري تيرداون كا بدل تامبو پلی 5 تان بدڵە ئێستاشە پلی 5 کڕنیان Xbox Series X کامیان نەکڕن ڕیوی بۆ Apple Event ناوەڵە Apple شتێکی Apple نەمیکۆنە Starfield ئەمڕۆ بڕوا ناکەم ئەوە چیە پڕە لە Xbox و PC باوکەنە ڕۆڵای پلی 5 کەمی تێە ئەزانن ئەتاریشی تێە تۆزە پلی 5 وەزعی باشتر بۆوانی هیچ دایمەنشنی ڕاستەقینەی PS5 هەیە وەکو بەرچی ئێستا پیشانمان ناوتمان 104 سانتیم بەرزە ئازیزان باوچینە سەر ئیڤنتەکەی AMD لەم ئیڤنتە ئەڵێ ئێمە تاو ئێمە بووین بە باشترین پرۆسێسەر بۆ یاری ئەلکترۆنیەکان ئینتێل تاگەشت کە پۆزی پێوە لێ بە هەتامە خیرانش ئەوەیە کاڵێ پرۆسێسەرەکەی ئێمە خێراترین ئازەمانە بێنە جارە بە شان و باڵی خۆیان نەهەڵێن ئەنجا ئیڤنتەکە دەست پێگا ئینتێل هەتا ئەم کاتەش پۆست بۆ لێە کە بۆ یاریکردن پرۆسێسەرەکانی خێراترینن زۆرترین FPS هێن بەڵام ئێستا با دەست پێکەین بزانین AMD ئەڵێت لێرەوانێ گەیمینگ دەست پێکات بزانین ئەڵێ چی بزانین بۆ ئەخیرەن ئینتێڵی تۆتە کوونەکەوانیە
welcome to all of you. بەخێر بێن Thank you all for هەمووتان. joining us today. I've been looking forward to this moment all year. زۆر I know دەمێکە many of you چاڕێ have بکاتم. too. It's been a challenging year for everyone as we've navigated the COVID-19 ساڵێکی pandemic. قورسە globally. بەوەنی کۆڤیدەوە بۆ هەمومان. But one thing we've learned is just how important high-performance computing technologies really ئەوەشمان زانی are. کە From چەند work to school کۆمپیوتەری بەهێز to گرنگە gaming to بۆ یاری entertainment. بۆ The مەکتەب بۆ هەموو PC شتێک. is now the computing platform of choice. ئێستا for کۆمپیوتەر 2020. مهمترین شتیە لە And ڕووی I'm really تەکنۆلۆژیاوە. excited to show you today what we have been working on for the next gen PC platforms, and especially for all of you gamers. Now, it's already been an incredible year for gamers. There's so much excitement around the next gen باسی consoles. پلیستیشن شتەکەڵێ We are ساڵێکی زۆر so خۆشە بۆ proud to گەیمەران. power the new Sony PlayStation 5 زۆرمان with a پێ خۆشەکە high-performance توانین. custom chip featuring our AMD Ryzen ئێمە CPU پرۆسەسەرەکان ئێمە and بەکارهاتووە لە Radeon پلەی computing 5. technology. And we are equally proud that custom AMD processors also power the new بە Microsoft هەمان شێوە Xbox Series بۆ X Xbox. and Series S consoles, again featuring our high-performance Ryzen. باشە and کاکە Radeon AMD technology. هەموو کۆنسڵی داگیر These کردووە. consoles are bringing just incredible technology to gamers all over the world, and are really a result of just deep engineering partnerships over many, many years with both تاکە Sony گەیم and شۆی Microsoft. چیایتانەوە. Now, gaming is at the heart of so much of what we do at AMD. Whether you're talking لە about گەیمینگ زۆر گرنگە PCs بۆ or AMD بەعام consoles لەسەر کۆمپیوتەر or بێ cloud لەسەر کۆنسڵ gaming بێ and mobile. لەسەر AMD کلاود بێ loves لەسەر gaming, مۆبایل and بێ. we like to say gaming begins with AMD. وانی So پێتان today, بڵین we're کە going to لەگەڵ talk ئێمە یاری specifically دەست about our پێێنەوە. next gen PC gaming platform. با باسی Let's نێکت talk a little bit جەنەرێشن about کەین. Ryzen. تۆزێ باسی ڕێزن Now, you کەین. guys know we brought the first generation of Ryzen to market in 2017. And we actually had one goal. It was to build the best PC desktop لە processor 2017 possible. دەستمان پێکرد ویستمان Now, باشترین we knew we پرۆسەسەر wouldn't دروستکەین get there in one step. بۆ دەسکتۆپ But زانیمان with کە each بەیەک خطوە generation پێی of ناگەین. Ryzen, it's بەڵام gotten لەگەڵ better. هەموو We جەنەرێشنێکی ڕایزن focused کە دەرمان on کردووە how باشتر do بۆ we بەرە deliver باشتر more ڕۆیشتووە. performance? How do we deliver the best پرفۆرمەنسێکی features? باشتر And بێت. how do we give more capabilities to all of you PC enthusiasts ڕێی زیاترتان so پێ that بین you بۆی can ئەو do more شتانەتانی than you بیکەن. ever thought with your desktop or in your notebook? And we've made great progress. We started زۆر with باشی Ryzen هاتووین. desktops, and then we introduced Ryzen ڕایزنمان Threadripper خستە in سەر high-end دیسکتۆپ desktops. دوای ئەوە And خستمانە now, سەر actually, دیسکتۆپە Ryzen is بەهێزەکان in وەکو many ترێد amazing ڕیپەر. notebook systems with ئێستاش our ڕایزن Ryzen لە 4000 زۆربەی series. I لاپتۆپەکانە think هەن. it's safe to say that AMD loves the PC, and I think also it's safe to say ئەزانن that کە PC users AMD love Ryzen. حەزی So we لە really appreciate that. کۆمپیوتەر و بەکارهێنەری Now کۆمپیوتەر look, ئێوەش let's just حەستان لێ focus on تێگەن the یعنی desktop حەستان for لێ a few یەکتریە. minutes. The progress we have made over the last few years has been really amazing. If you look at the market before Ryzen, the desktop PC was on sort of an incremental performance slope for the last many years. پێش ڕێزن شتەکان کە باشتر ئەبوون بە هێواشی باشتر ئەبوون. بەڵام لە سێ ساڵی ڕابردووە شتەکانمان زۆر گۆڕا. ڕای ڕاستەکەن. لەگەڵ AMD ئەم شتانەی دروست کرد NVIDIA فڕی. ئینتێڵیش بە خۆیان چۆتەوە بەڵام هیچی نەکردووە جارێ. بەڵام باشتربوونی AMD زۆر وەزعەکەی گۆڕی. نرخی دابەزان هەموو شتێکی گۆڕی. And third gen Ryzen is an absolutely great gaming processor. باشترینی لە پلەی گەرمی و تەرەفکردنی کارەبا و Our engineers have been on this maniacal focus of what can we do more? What can we do better? So today we're here to talk about our brand new CPU core. You've all ڕێزنی been waiting for it. Zen 3. It's all about Zen 3. And with Zen 3, we focused ئەگەر لە again بیرتان بێ on پلیستیشن bringing Xbox Zen 2 بەکارێنن. the best to the PC market. I'm so proud of what we've accomplished. Zen 3 increases our lead in overall performance. It increases our lead in power efficiency. And also now, it delivers the best single-threaded performance. باشترین single threaded performance بەکارهێنێت. بەیا گەیمینگ شە طبعاً سینگل کۆر هەیە و مڵتی کۆر هەیە ئەگەر بێت و ڕێزنێکی هەشکۆرە بنێ لەگەڵ ئینتێڵێکی هەشکۆرە یەک کۆریان بەکار بێنیت
کامیان خێراترینە ئەمە دایم ئینتێڵی بردو بەڵام ساڵی AMDش سینگل کۆر پەرفۆرمەنسەکەی لە ئینتێڵ ئەوەش باشترە یەگەن want to know what's inside Zen 3. So let me hand it over to AMD CTO Mark Papermaster to give you all the details. بابێ مارەکە بابێ. Well, thank you, Lisa. I couldn't be more excited than to share a little bit more about Zen 3 and our progression to get here. It's been quite a journey. یەکەم جار لەسەر 14 نانۆمیتەر بوون دوای ئەوە بە 7 نانۆمیتەر دوای ئەوە 7 نانۆمیتر. Of high performance x86 CPUs. Our goal very simply, outright leadership. We set up the team so that development of multiple processor generations could be done in parallel. With designers leapfrogging from one generation to another. This has resulted in consistent delivery to the market as promised. I could not be more proud than to help unveil our third generation Zen Core debuting in Ryzen desktops this fall. It is a beast in performance and will deliver absolute leadership in the x86 market. Zen brought us back into high performance with a 52% improvement in instruction per clock in a single generation. It built a strong base for us to build upon as we developed the Zen family. Last year, Zen 2 brought double-digit % increase in instruction per clock and debuted 7 nanometer in chiplet technology. That 7 nanometer efficiency enabled leadership, multi-core performance, and core density. The innovative chiplet implementation allowed us ease of manufacturing with the small 7 nanometer die and scalability to leadership core counts. And now Zen 3. Wow. What a great job by the designers to improve every aspect of the CPU. Delivering leadership performance in that same 7-nanometer node. Higher frequency, higher instruction per clock, with design improvements across all of the CPU components, and lower latency on top of that. You look at some of the key elements. There's a new layout of our processor that brings all the cores onto a unified 8-core and that accelerates communication. That's especially helpful for gaming. Consolidation actually allows every core to directly access the 32 megabytes of L3 cache. جیازی دیزاینەکەیان گۆڕیوە. یەکەم جار لە دیزایانی زێنتووە چۆن بوو؟ هەر 4 کۆرەی لەگەڵ 16 مێگا کاشە قسەیەکە بەڵام ئێستا هەر 8 کۆرەکە لەگەڵ 32 مێگا کاشەکەی قسە ئەکا. بۆی ئەمە بۆ گەیمینگ ئەپلیکیشنەکان بۆ گەر یاری بۆ یاری زۆر زەرور بوو. ئەویان گۆڕیوە بۆ یاری ئێستا زۆر خێراترێکە بە حسابی خۆیان. چیتر IPC ئەپلیفتەکەشی لە 190 بووە. IPCەکە وابزان بەبەستی ئەوەیە کە ئاڵێ مەسەلەن 4 گیگاهرتز لەسەر زێنی دوو لەگەڵ 4 گیگاهرتز لەسەر زێنی ترێ بە هەمان گیگاهرتز چەند خێراترێک ئەم بە حساب وابزانم ئەوەی IPC ساچینە سەری بزانین چی تریان کردووە. Workloads that are latency sensitive like gaming. And finally, significant changes throughout the Zen 3 architecture, generating a 19% instruction per clock uplift. That's on top of the significant gains that we had just in the mid of last year with Zen 2. Altogether, Zen 3 is our most significant architectural update yet across the Zen family. We made Zen 3 floating point and integer execution units wider, more flexible, and allows us to deliver more execution capability to the user at a lower latency. We've increased the number of loads and stores that we can do versus Zen 2, helping us feed those wider execution capabilities of Zen 3. We've added more branch prediction bandwidth. It allows Zen 3 to tackle back-to-back predictions much more quickly, reducing the delays. We call it zero bubble. These innovations keep Zen 3 ahead of the industry norm. معنای ئەخیری ئەوەیە کە ئەم شتانیا کردو بۆ ئەوی ئەم پرۆسەسەر ئاوا خێراتەکە. To be a clear desktop performance leader. Microprocessor performance engineering never has one single bullet. It takes focused microprocessor engineering. It's a broad set of improvements that are needed to make it مەجموعەیەشتی زۆر هەیە بۆ ئەوەی شازێکی هەندەسی مەزبوط دروستکەی. تەنها یەک شت نییە بێ ئاگا لێبێ. The microarchitecture had a laser focus on performance on every element, end-to-end improvements, caching, load store, our execution units, our prefetching, our dispatch, our decode. Zen 2, in fact, had been organized with 2
4 core cache complexes, and it was tightly integrated. یا زەن دوو کوتم 4 کۆر 16 مێگابایتیان بۆ جیا کردوتەوەنە بۆیە لە زێنی سێ زێنی سێ لە زێنی سێ direct access to 32 ئەیبینن megabytes of L3 cache rather than the 16 ئەمە megabytes ئەمە that we have with Zen فەرقە 2. زۆرەکەی کە لە That گەیمینگە direct ئەبێ access ببینین to a cache pool of this size is very significant for gaming. They tend to make frequent use, of course, of the memory subsystem, and in fact, many games have a dominant thread. And that makes especially heavy use of the cache, and that thread now sees effectively twice the L3 cache. مەجموعەیە کۆر هەم زۆر بەکارهێنن ئەوە زۆر زەرورە کە هەموو مێگا کاشەکە لە بەردەم ئەم کۆرانەیە بێت. And that reduces latency. And it stays synchronized for applications using AI, audio, physics, and more. You can see that we continue our relentless commitment to energy efficiency with every generation. We're always honing our design methodologies هەموو جارێ پاوەرێکی کەمتر کارەبایەکی کەمتر سەرفەکەن پێدایکی زۆرتریش تان بەدەستێن. Zen 3 is no different, delivering up to 24% improvement in power efficiency versus the prior generation. That's double-digit performance per watt uplift in the same process node. And that's on top of all the architectural changes that we drove in to drive up the performance. Our commitment to energy efficiency across time has put us in the driver's seat. 2.8 ئەوەنەی 1990 than competing مهمترێکە لە ڕووی بەکارهێنانی کارەباوە باشە کاکە 2.8 ئەوەنە باشە ئینتێڵ بەتەمای چییە؟ We're focused on execution. Zen 3 is shipping as promised in the 5 nanometer Zen 4 on track in design. The AMD team is hitting ئەی باوکەنە ڕۆزێنی 4 بە 5 نانۆمیتەر لە دیزاینەیە. وەیش ترسناکە ئەوەیان هەر زۆر ترسناکە. There's no shortage of innovations for the next generation of Zen processors to keep AMD in the forefront and deliver the best compute experience for our customers. Thank you. And let me welcome back Lisa to now show off our Zen 3 and new Ryzen processors. Thank you, Mark. That was great. I'm so proud of what the team has accomplished with Zen 3. We really focused on what is most important for gamers and enthusiasts. And at 19% IPC increase, it's our largest increase generation over generation since we launched the Zen family. 1900 خێراتر نا ئەو ئەڵێ باشترە لە ڕووی کارەبا سەرفکردنی کارەباوە نەک بڵی خێرات. Now let's see Zen 3 in action. I'm so proud to show you for the very first time the AMD Ryzen 5000 series for high performance PCs. The world's first Zen 3 powered CPU. This is the AMD Ryzen 9 5900X. 12 cores, 24 threads, and a boost up to 4.8 gigahertz. It's a very special product, the ultimate enthusiast processor. Compared to the 3900 XT, the 5900X has 19% higher IPC, higher clock speeds, and all of the Zen 3 core improvements that Mark talked about, all while remaining at 105 watts. This makes Ryzen 5900X a big upgrade from 3rd gen Ryzen all around, but especially in gaming. Now let me turn it over to Robert Halleck to show you the 5900X in action. Thanks, Lisa. Hey everyone, let me give you a sense of just how much faster the 5900X is compared to our current best, the 3900 XT. To do that, we're going to use Shadow of the Tomb Raider, a game I personally love, and a game reviewers often look at to judge CPU performance. We're going to run the built-in benchmark here at 1080p using the high image quality preset on two otherwise identical بس پرۆسەسەرەکە گۆڕاوە لەم سیستەمە. دەسا 28 خێراتر بووە. تەنها بە گۆڕینی پرۆسەسەرەکە لە 3900X و 5900X. You will soon see the performance from the 5900X is faster than the competing processors as well. Now, as any enthusiast knows, طبعا ئەمە جارێکە ئەمێ بیبینم مقارنێکە بە 1900 ئەمە بە پرۆسەسەری خۆیان مقارنێ. 28% from our processor change is a massive upgrade. But that's what AMD customers like me can look forward to. This truly demonstrates the gaming strength for Zen 3 when you combine the historic IPC uplift, unified cores, and unified cache pools.
Now, as we zoom out to look at a wider set of games, you can see that the ما 28% uplift in یاریەکانی Shadow of the Tomb ترە Raider is joined by many titles with لە لیگ ئۆف significant لێجندا double-digit کە مقارنەی ئەکەن بە 3900 XT لە سایە 50 لە لیگ ئۆف لێجندا خێراتر لە سایە 33 لە پابجیە لە سایە 24 دۆتای دو F1 2009 لە سایە 24 بارفێڵدی 5 لە سایە 5 تۆتاڵوار لە سایە 6 CSGO لە سایە 46 Shadow of the Tomb Raider لە سایە 28 فارکرای لە سایە 22 The gains are even bigger in Ashes titles of like Singularity CSGO. لە سایە 19 وەکۆ بینن ئەمانە وەرێک پرۆسسەریشن تێگەن بەڵام چییە؟ شێوازی دروستکردنی یاریەکان زۆر زۆری فەرقە بۆیە سۆفتوێر دایم زۆر کاریگەری لەسەر باشی پرۆدەکتێک هەیە بەرهەمێک ئەمە لە بینی فەرقی بینی 3900 XT و 5900 X هەیە And کە League of پرۆسسەری 12 Legends, کۆرین where the highest possible frame rate is practically the #1 priority to be competitive. Overall, gamers upgrading from the Ryzen 3000 series to the Ryzen 5000 series can expect an average performance improvement of 26%. لە سایە 26 بە ئاڤرج خێراتریەکە بۆ یاریکردن. Again, this is just a monumental performance jump for an in-socket upgrade in the same motherboard, and a true testament for how good Zen 3 is in gaming. ئەمە بەبێ گۆڕینی مەزاربۆردیشە ماڵی ئەبینن بەبێ ئەو شتانش بگۆڕن زێن چەند باشە بۆ یاریکردن AMD چۆن مهمە بەبێ ئەوەی ئەو شتانە بگۆڕنەها. Now, as many know, strong gaming performance relies on strong single-core performance. That's exactly what Zen 3 has. And I want to خۆتان show you. زان هەندێک لە یاری زۆربەی یاریەکان سینگل کۆر پرفۆرمنس هاوتم یەک کۆری چەند خێرایە ئەوە زۆر ئیسفادەی لێەکەن لە یاریەکانە ئێستاش پیشانمان سنەبنج بەکار ئەهێنە یەک کۆر باشە یەک کۆری بەکارێنن سینگل کۆر 5900 زڵی 10900 workloads that we used to calculate the 19% improvement for Zen 3's instruction. ئەمە سینگل کۆرە. As you can see, the 5900X is the first desktop processor to ever break a 600 score. And we don't break it by a little. باشە کاکە 1900 544 بۆ سکۆرەکەی 5900 631 بۆ سکۆرەکەی کە لە حاڵەتێکە 1900 دە کۆرە ئەم 12 کۆریشە دوو کۆری زیاتر و سینگل کۆرەکەشی خەراتێکە لە 1900 We break it by a lot with a score of یەکەم 631. پرۆسێسەری دسکتۆپە کە بتوانێت سەر 600 سکۆر وەرگێ لە سینگل کۆرە. To continue investing in single-core performance, and the Dabrande. results speak for themselves. The combination of IPC, frequency, cores, and cache give Dabrande. AMD the fastest cores in the desktop market and give you the best possible gaming performance. So let's take that landmark core performance into a head-to-head battle. ئەمە Across the فەرق و same set of games جیاوازیەتی you just لەگەڵ saw, 1900 AMD کە Ryzen ئازیزان 9 5900X خەیریگەن. is a clear winner at 1080p. ئەمە لە As I promised you, 1080 AMD لاوبر لە تاپڵە across سەرێبە. the same set of games you just ئەمە مقارنەی ئەکا بە 1900 لیگۆ لەجن لە سای 21 خێراترێگە ئەمە لە 1080 ئەم ڕیکۆردە کراوە پابجی لە سایە 5 دۆتای دوو لە سایە 6 F1 2019 لە سایە 6 باتفێڵدی 5 لە سایە 3 خاوترە تۆتاڵوار لە سایە 1 CSGO لە سایە 19 Shadow of the Tomb Raider لە سایە 6 فارکرای لە سایە 2 لە سایە 5 Ashes of Singularity ئەمە لەگەڵ 1900 مقارنە کراوە لە 1080 دەبڕندی saw, the ئەو لە AMD گەیمینگیشە Ryzen 9 5900X 5900X is a clear winner at ئەگەر 1080p. دەکبەت حەز لە As باتڵفێڵد I بێ promised ئەژینە you, AMD wins in Shadow of the Tomb Raider by +6, and is joined by many other games popular with reviewers and users like you. League of Legends and CSGO are once again standout victories for the Ryzen 9. طبعا ئەمە بە هیچ جۆرە جارێکە هین نەکەنە هەتا That was a ریڤیۆکان lot of data دەرەچن very quickly. Let's take a step back. Let's recap. You saw an average uplift of 26% for Ryzen customers upgrading from the 3000 series to the 5000 series. You just watched AMD deliver the highest single ماڵێکی core پڕ لە داینام performance بۆ in کۆمپیوتەر the وەرە بۆ entire کۆمپیوتەر بۆ desktop کۆنسۆڵ PC market. And you just saw AMD باڵە clearly لەیتنسی کەمترە offer ئەوە the best بەستی performance ئەوەیە of کە any gaming processor on the market. پرۆسەسەرەکە یاریەکە پرۆسەسەرەکە I will بەکارێنێ put it لەو بینە plainly. یەکەمترە We know that you're going to wait for benchmarks, but customers who buy processors purely for their gaming performance will absolutely want a Ryzen 9 5900X for the best possible PC gaming experience. Now let's bring باشترین Lisa back up پرۆسەسەرە to give بۆ you more یاریکردن details بۆ ئەوانەی کە on ئەمە یاری these پێ بکەن awesome ئەم gaming بێزگە لە هین ئازیزان بێزگە لە ئیشی ڕێندەر و شت. Thanks, Robert. That was fantastic.
I hope you're all now convinced that the Ryzen 9 5900X is the best gaming processor in the world. Now let's look at the stack. In the 5000 series, we have a great choice for every gamer or PC enthusiast. In addition to the 5900X, we have the 5800X. 5800X boost frequencies up to 4.7 GHz at 105 watts. 5600X 6 كور ب 12 ثريد 5900X 12 كور ب 24 ثريد with boost frequencies up to 4.6 gigahertz at 65 watts. Now let's talk about price and availability. The 6-core 5600X is $299. 5600X اگه $299 5800X $449 5900X $549. طبعا اما یکم جار AMD بینم سعریان اونا زۆرتر بێ لە سعری ئاسایی خۆیان ئەژینا پار بوو بە 300 شتێ و 3600X ئەگە تێگەن چونکە ئەزانین بەچی کۆمپانیاکان تێگە چون ئەها کۆمپانیایەک یەکەم جار شتێک تایاتێ بە هەرزان ڕاتێنێت تاکە بە معمیلی خۆی دوای ئەوە بڕێ پاری چاکە لێ ئەسانێت لەگەڵ گەیشتە لوتکە دەسەکا بە سعرگرانی خۆیان جا چییە جەماعەتی فانی AMD چاڕێ AMD کەن کە لە ئینتێل باشتر بووە لە ساڵانی دادوتە ئەنجا ئینتێل ئەچێتە باری ئەوەی کەشتی هەرزانترێ باتێ یەگەن هەتا وەکو دووبارە ئینتێل پێشی AMD هاتوون جا AMD پێشی ئینتێل هاتووە بۆیە تکایە کە عادەکە پێم وتون قەت فانگبۆیەتی بۆ هیچ لایەنێ مەکەن کۆمپانیا تاکە ئەمەلی سەرەکی کۆمپانیاکان پیاکردنی پارێ ئێستا AMD لە ئینتێل خێراتر بووە 5900Xەکەی لە 10900K خێرات گرانتر داواکە لە ڕووی MSRP وانی ئەو پارەی کە بە خەڵگەڵی بۆ نەبیفرۆشن MSRP 10900K بای $520 یەگەن ئایزان ئینتێلی 10900 تا 5.3 GHz ئەڕوات بەڵام ئەم هەتا 4.8 دەڕوات چۆن دەبێت بۆ گەیم خێراتر بێت 10900 تا 4.9 ڕواگەر هەموو کۆرەکان بەکاربێن و 5.3 GHz درۆیە یەک کۆری تاوانە ئەڕوات و مەسەلەکەش چییە ئەڵێت مثلا پرۆسسەرێکی 1 GHz مقارتن بە پرۆسەرێکی 1 GHz فەرقیانە 1 GHz یەشێکیان خێراترێکە لە 1 GHz ئەوەی تریان ئەوەی کە ئێستا باسیە کرد ئاوتم لە سا 19 1 GHz ئەم لە 1 GHz جەنەرێشنی سێگە خێراترێگە ئەوە شەرت ئەوە نیە بڵێ ئەمە GHz ئیتر خێرایەکەی بەوە دیاری بکەیت ئێستاش ئایسڤدی جی لە کۆنەکانی جیلی 4.4 GHz لەگەڵمانێ مقارنێکی هەریش نییە بۆی ئایزان و خۆشەویستاوە سعرەکانێتی هەشکۆری 16 ترێت $439 12 4 ترێت $550 6 کۆری 12 ترێت $299 سعرەکان زۆرن بەڵام چیەکەیت سعر گران بۆ بەڵام بەڕاستی خێراییش زۆر بوون لە ماوەی ئەخیرە لە نوێک 1900 بە $600 مەبەستم چییە مەبەستم ئەوەیە MSRP-یانی ئەم شتانەکە دەرەچن 1900 بۆیە بەوەنەیە لەبەرەوەی نەماوە هەمووی فرۆشراوە ئەژنا سعری ئەسلی 1900 $520 $530 1900 ساڵی $550 لە نیویۆرک لەوانەیە بە $700 دەست نەکەوێت کە یەکەم جار دەرەچێت بۆ سعرەکانیان گرانن بەڕای خۆم نەخێر سعرەکانیان زۆر ماقولن چکە بەڕاستی خێران ئەم پرۆسەسەرانە لە هەمان کاتەوە بەستم چییە لە نۆڤەمبەر 5 بەردەست ئەبێت هەبەستم چییە یعنی لەگەڵ AMD ئینتێڵیشکان سعریان گران کرد پرۆسەسەرێکی تریش هەیە ئەمی زۆر مهمە 5950 وانەی کە باشترینەکەیان ئەوێت تازە کوارەکەمان بۆ هێناون 5950X هەتا 4.9 GHz ڕوات 16 کۆری 32 ترێت and our fastest processor with boost frequencies up to 4.9 gigahertz. The 5950X breaks the Cinebench R20 single-threaded record that Robert set just a few minutes ago with a single score core of record 640. It is truly the best in class in every dimension. Best gaming performance meets best processor for content creation.
And all of this still والله at ئەو 105 پرۆسەسەرە watts. خۆشە ئازانن Now ئازیزان let's take a look at some ساڵ of the پێنج والله performance. ئەوە چیە بۆ خاتری If we خۆ look at the generational uplift from the ئەمە فەرقی بینی 3950X to the 3950X و 5950X, we 5050X see up to 27% more performance in CAD workloads and 12% more performance in ڤیدیۆ rendered ئەدیتینگ لە workloads. سایە 5 خێراتیەکە ڕێی ترێسینگ لە سایە 12 بۆ ئەوانەی کا دەکەن لە سایە 27 و More impressively, Sign we us for see up compiling. to 29% more gaming performance. And this is really how we بەسیاری bring the best. CPU فقط PS5 و Xbox Series X بە کاکە جان کە باسی کۆمپیوتەرەکەی باس بی لە یاری مەکەنەوانێ ئەوان بۆکەی بەگوێی کوڕەوەی بەسەر چاو کە باسی کۆمپیوتەرەکە بی لە یاری مەکەنەوانێ مەسەلەگە هەر مقارنی بینی یاری و اینکەن لە بینی کۆنسڵ و کۆمپیوتەر شتێکی ترە both worlds together. The best for gamers and the best for creators. And now, if you باشترینە بۆ put کرێتەرەکان و بۆ 5950X against the top of یاری the stack from زانەکانیش the competition, عادەی we see that the 5950X provides up to 59% more creative performance. ئەمە مقارنەی ئەکا بە 1900 ڤیدیۆ ئەدیتینگ لە سایە 13 خێراترێکە ڕێندەرینگ لە سایە 59 کات لە سایە 6 کۆمپایلینگ لە سایە 14 ئەمە لە کاتێکایە کە ئەم برادەرە 16 کۆرە ئەم برادەرەیان 10 کۆرە کەچی سەیریکەن لە سایە 13 خێراترێکە بۆ ڤیدیۆ ئەدیتینگ چونکە ئەم سۆفتوێرە ڤیدیۆ ئەدیتینگ ئەدۆ پریمێر لەوەتەی دروست کراوە حەزی لە پرۆسەری ئینتێل بووە بۆیە کە شتێکە کڕن بزانن ئەو شتێک کە دروست کراوە چ هاردوێرێک بە باشترین پرۆسەسەرە زین بۆ ئیشەکەی in rendering workloads. لە وەکو ڕێندەرینگی ڤێڕەی لە سایە 60 ئەوە زای چەند زۆرە ئەم 10 کۆرە و 16 کۆرە ئیسفادی لە هەموو کۆرەکان کردووە. Double-digit wins in video editing and software compiling. And we also win in lightly threaded CAD workloads as well. We're really proud of the fact that we also win in gaming. ئەمەش لە گەیمینگە ئازیزان لە سایانزە خێراترێکە لە 1990ەکەی پاکراین و دۆن هەمان ئاستا شەدۆ ئۆف دە توم ڕێی دەر لە سایە 5 3 کینگدەم تۆتەڵۆر لە سایە 5 ها ئەو کۆبینی لەسەر باتڵفیلدی 5 لات براوە چونکەلانێ لە سایە 10 خاوتر بوو بێلەوە بۆیە قەت بەهار بە پرێزنتێشنی کۆمپانیاکان مەکەن بەعام شتێکی لێ وەرگرە بەڵام چاوەڕێی ڕیڤیوەکەین وەکو سعر بەجددی 16 کۆر ئەگەر تۆ تاریکی ڕێندەروشتی تەڵان AMD باشترە کارەباش زۆر کەم سەرفەکەن کارەبا and the highest multi-core performance of any gaming display گەربیان نەکرد and it's priced at $799 and will also be available globally on November 5th. I hope you're now as excited about AMD Ryzen 5000 series as I am. Zen 3 is really amazing and I'm so happy we could show it to you today. But you guys send me a lot of notes and a lot of tweets and I know that you're not just excited about Ryzen 5000 series but there's a tremendous amount of enthusiasm and curiosity about our Radeon lineup as well. So the next few weeks are just an amazing time for us. In addition to introducing our Ryzen 5000 series, we're also going to introduce our next-gen Radeon GPU, and I want to give you a small preview of that today. This is the AMD Radeon RX 6000 series, which we now affectionately call Big Navi, thanks to many of you, a small preview of that today. This is the AMD Radeon RX 6000 series, which we now affectionately call Big Navi, thanks to many of you who nicknamed it for us. It is absolutely gorgeous and by far the most powerful gaming GPU we have ever built. We got a lot of requests from our fans on social, and I heard a whole conversation on the Full Nerd last week about wanting to see Zen 3 and Big Navi in action. So today, I'm going to show you a preview of what you can expect from AMD Ryzen 9 5900X and our Radeon 6000 series. We've been doing a tremendous amount of work optimizing gameplay with Ryzen 5000 and Radeon 6000 series. So let me show you today Borderlands 3, which is a very popular AAA title running at 4K resolution on the Ryzen 5900X and our Radeon 6000 series. Just take a look at that Borderlands over 60 frames per second at 4K with beautiful image quality. We are super excited with what we've accomplished with Big Navi. In addition to Borderlands 3, here's a bit more of a performance review on Call of Duty Modern Warfare. پاوەرێکی زۆر کەم بەکارێنن 105 واتی DP هیچ نییە ئەو بینن ئەمە RX 6000 سیریز بەکار ئەهێنن لەگەڵ بەجارێکە ئەم کات شاشان لە 270 داهاتوتا بە کاملی پیشانمانێن لە بۆردەرلاندزی 3 بە بەرزترین کواڵتی 61 FPS Call of Duty Modern Warfare
88 گێرەزۆڤاری 5 73 and Gears of War 5 at ultra settings in 4K. And again, what you see is tremendous 4K performance across the board. We still have a few weeks until launch, and the team is working really hard. تاری ویدیۆ دەستی قەبەیج ناکرێت چونکە بەس لەلایەنە باشەکانی دەرەخەن خۆیان لایەنە خراپەکانی باز ناکەن بەس لە ڕیڤیو کەشفبوون بێ لە زابەت. But I hope you're as excited as we are about what Ryzen 5000 series and Radeon 6000 series can do together for your next generation PC. طبعاً FPS سەیرم کرد هیم بوو. I hope you enjoyed today. Join It's us, been okay? so much fun spending time with you. We have a lot more to show you later this month, so join us again on a... So that... 28 دا ئیڤنتێکی تر ئەکەنان بەتایبەت بە RX 6000 سیریز. I hope you enjoyed today. ئەڵێن ئەو پێرفۆرمانسەی کە بینراوە تقریبا لە منافەسەی 38 کردووە تر زانین چۆن دەڕێت. لە کرایسیس چەند We have a lot more to show you later this month, so join us again on October 28th, where we'll give you the full story of our AMD Radeon RX 6000 series. And make sure you mark your calendar for November 5th to find Ryzen 5000 series on shelf worldwide. Take care and see you soon. دابڕۆدەی ئایزان و خۆشەویستانەوە ڕێزنە 5000 سیریسەکان. Find Ryzen 5000 series on shelf 28 مانگیش Take care and see ئیڤنتی you soon. کاتی شاشەکانێتی RX 6000 سیریز. بەدڵ بە پرۆسەر تازەکانم بەدڵە بەس وەکو سعریان گران کردو بەڕاستی. ئەوەی مهمە لە کۆتاییەم لایڤەیە بۆ ئەوانەی کە تا ئێستاش خەریکی فان بۆیەتین تکایە فان بۆیەتی مەگەن وەکو وەزعەکە بینن ئێستا AMD ئەگەر بەقی ئینتێل گران دەبێت بدە و گرانترە. ئەمڕۆ خۆشترین خواردنی تۆن خوارد ماسی ئافرین عافێت پلەی 5 ماسەیە کرد تێرداونەکەی هیوادارم کە ئەو معلوماتە یا بێتمان شتێ ئیسفادەتان لێ کرد بێت پێچوو بێ بە مێشکتانە نرخی لاپتۆپکەمە کاتۆ گەرە ئەم بێتە سەر لاپتۆپ بەتەشیت بۆیە تابینی ناوانێ فانبۆی چییە باوکەنە ڕۆ فانبۆی یعنیەوەی کە بڵی AMD باشترین هەر پشتی یەشەیەگری هەر پشتی یەشەیەگری هەرڵی AMD هەرڵی AMD یان هەرڵی ئینتێل هەرڵی ئینتێل هەرڵی ئینتێل هەرڵی پلی 5 ئەبێت شتێ هەڵبژێری کە بزانی ئیسفادەی لێکەیتر AMD ئینتێڵە پلی 5 Xboxە بۆی ئایزان و خۆشەویستان ساڵی 2021 ساڵێکی زۆر مهم ئەبێ بۆ گەیمەران چاوەڕێی بن پلی 5 لە 2021 بیکڕن Xbox Series X کۆمپیوتەریشتان کڕی بێت لە 2021 ئیسفادەی چاک لە کەمپیوتەرەکەن ساعات 4 دێینەوە لایف بۆ ئانی حەزیان لە تارکۆڤە ساعات 4 لێرە بن ئەتان بینی ناوانی ئەو کاتە و ئانی کە پرسیاریان ماوە لەسەر Xbox Series X و پلی 5 لایڤێکمان کردووە تاوانێ هەموو شتەکان باس کراوە بڕۆن سەیری ئەو لایڤەکەن هەر لە پلەیلیستی کەمپیوتەرەکەت بناسەیە شتێکی لێکین ئایزان و خۆشویستان ساعات 4 ناوانێ بۆ تارکۆف کاتێکی خۆش